Trotro et Zaza et les petits bruits du corps. Boum boum, boum boum, boum boum, je t'aime trop trop. C'est le matin. Trotro se réveille. Il bâille. Bonjour Zaza. Trotro et Zaza font pipi. Zaza pète et Zaza rit. Et voilà. Trotro et Zaza ont faim. Leur ventre fait des gargouillis. J'ai faim trop trop. Trotro et Zaza prennent leur petit déjeuner. Trotro rote, mais il est poli. Pardon. Trotro et Zaza sont un peu enrhumés. Trotro se mouche et Zaza éternue. Je suis enrhumée. Mets la main devant ta bouche, Zaza. Zaza a le hoquet. Trotro lui fait peur pour le faire passer. Zaza pleure. Trotro lui fait un gros bisou pour la consoler. Ça va, ma Zaza? Je t'aime trop trop. Trotro et Zaza vont se coucher. Zaza ronfle et Trotro aussi. Trop trop. Zaza. Bonne nuit, Trotro et Zaza. À demain.